Heoi, kua pūmau te noho a Hone Harawira ki roto i te Whare Pāremata mō tēnei wā. Engari ka ahu pēhea ngā whakaaro o ngā kaipōti Māori ka tū ana te kōwhiringa pōti o te motu hei te marama o Whiringa-ā-rangi? Hei tā tētahi o Ngāi Tātou, ki te noho wehewehe tonu ngā rōpū Māori e rua, arā a Mana me te Rōpū Torangapū Māori, ko rāua tahi hei kai mā te ahi. E hia kē nei nā pōti ā-tau kua kitea e ēnei karu. Anō hoki, e hia kē nei nā wā kua kitea i te whatinga o nā taura here i waenga i nā rōpū tōrangapū me te iwi Māori. Kua pakaru te te hononga atu o Rātana ki te Rōpū Reipa, ka hono atu ki a Aotearoa Tuatahi, kua pakaru tērā. Ana, ka ara mai ko te Pāti Māori, ana me te mea nei, kua whati ano tēnā. Ka ara mai ko te rōpū Mana i raro i nā parirau o Hone Harawira. I āianei e rua nā rōpū tōrangapū Māori, arā ko te Pāti Māori me te rōpū o Hone Harawira, e kitea ai te wehe ruatana o nā pōti. Engari, kotahi anake tā tēnei mātanga tōrangapū. Ko tauiwi kē kai te tāmi. Koira kē te hoariri. Kua matatau katoa te iwi Māori ki te tāmitana a nā rōpū Māori e nā rōpū nunui. Ko Matiu Rata tērā me tōna rōpū a Mana Motuhake, ko te Pāti Māori i raro i nā whakahaerenga a Nahinara. Nō reira me ahu pēhea nā pōti Māori? Hei tāna me kotahi kē te aronga. Pēhea? Mā te hoki anō ki nā tikanga Māori. Me whakahaere i tētahi wānana e whakatūtū ai te puehu ki runga marae. Kia tau rā anō te rangimārie. Ahakoa pō ao ake te ata. Koirā te tikanga o tēnei mea, te wharenui. Me hoki anō ki te kōrero, ki te kotahi te kākaho ka whati, ki te kāpuia e kore e whati. Rāpara Tāwhai, Te Karere.